Welcome. Today I will show you how to replace the motherboard in Xiaomi Mi 9T Pro. If you have any question, please write below in comments. Don't forget to subscribe our channel. Mi 9T Pro, wymiana płyty głównej. Także bardzo spokojna okolica. Nie ma. Kibice Dinama Zagrzeb słyną z tego, że piłkarze noszą w lektykach. Nawet kiedy po porażkach noszą w lektykach, natomiast mieli porzucają kwiaty. Podał do pełki. Natomiast ostatnio nastąpił incydent taki, że kibice Dinama Zagrzeb jak zwykle otoczyli autokar, chcą właśnie te kwiaty. Wszystko ładnie rzucić dla ewentualnie ale umyli kosze. I zamiast tych koszy składali przecież na określenie klapsów, jak to powiedziałem, to taki klaps miłości, takie jak u dziecka się tak. Znaczy, nie ma też myślenia klapsa miłości, nie to tam może zaczyna być no i tak to wygląda, że Emery trafił z deszczu punktu. Co teraz trafiłem dalej? W celu poszukania spokojniejszego miejsca do gry wybierze najpierw Partizan, a potem Trwera. Zmieni w przeciągu 2 miesięcy klub z jednego na drugi. Ostatnio czytałem komunikat wydany po derbach Casablanki w Maroko. Tam jest bodajże Wyga, Casablanca, nie chcę. I Raja, tak mi się wydaje. I 160 lat. Także wydaje mi się, że Emery mógłby w Casablance spróbować. No tam też taki klimat akurat od niego, spokojny, można się tak usiąść i pomyśleć. Dobra, ale tyle o napastnikach słabych na zakręcie swoich karier. Czas porozmawiać o czymś istotniejszym. A istotniejsze jest to, że
że sędziowie założyli spółdzielnię na rzecz spadku Wisły. Chcą zepchnąć zasłużony klub w odmęty pierwszej ligi. I to nie jest pierwszy raz. Jan Englert prowadził to spotkanie sędziów jako taki wodzirej. Tak. I tam byli wszyscy i mówili, że tak trzeba zrobić. Słuchajcie, Wisła nie spadła. Do piekła. Nikt nie lubi czytać osoby z kretynem, a Jarosław Kurowski na nas z nami, więc niestety, ale trzeba ich spuścić. Znaczy nie, w sumie nie. Wcześniej ta decyzja została podjęta, bo przed meczem przecież z Lechem Poznań była decyzja podjęta, bo Jerzy Brzęczek na konferencji powiedział, że dziwnym trafem, to nie zrobię tak, dziwnym trafem, zawsze Wisła Kraków jest pokrzywdzona. Nie jest pokrzywdzona Brugberg Termalika Nieciecza KS. Nie jest pokrzywdzona Legia Warszawa. Jest pokrzywdzona Wisła Kraków. Dziwnym trafem. Nie, ale rób dziwnym trafem zawsze z tym Dziwnym trafem. Natomiast Królewski jest klikiem, jest właścicielem klubu i tak jak mocy wiadomo, nazywa kretynem w swoim fachu, co według niego jest uzasadnione w taki sposób, że podjął decyzję absolutnie irracjonalną, udowadniając, że jest absolutnym nieudacznikiem w kwestiach sędziowskich, arbitralnych. I to zarzucił Jarosław Królewski w ostrych słowach, że sędzia jest nieudacznikiem. Natomiast Jerzy Brzęczek, mówiąc, że dziwnym trafem Wisła Kraków, znowu pokrzywdzona, nie zarzuca nieudacznictwa, tylko zarzuca intencjonalność. Że sędzia intencjonalnie krzywdzi Wisłę Kraków. Nie dlatego, że jest nieudacznikiem, tylko dlatego, że mu dziwnym trafem Wisła śmierdzi na przykład. Albo coś jeszcze gorszego. Że na przykład został kupiony przez wrogów Wisły Kraków. No bo oni tam sędziowali na Rejmonta. Tam jest kamera taka mało wygląda. Chcesz sobie zrobić herbatę? To nie ma elektrycznego czajnika, tylko jest taki zwykły metalowy i to jeszcze nie ma do niego palnika. Więc musisz sobie rozpalać ognisko, żeby stawić wodę. A to przy parę dogrzewać. Boli mnie to, bo ja już kiedyś to poruszałem, chyba w okresie, kiedy władze Lecha Poznań takie komunikaty puszczały w Polskę, że no wiecie, bo ta Legia to jest pchana. Dziwnym trafem. Trafem jakoś Legia zawsze może strzelić go spalonych, a Lech nie może. Zawsze sędzia mówi, że jest spalony i że tak nie wolno, a Legia może. To mnie boli od tego okresu już, bo czym innym jest moim zdaniem krytyka sędziów, nawet najostrzejsza, nawet wulgarna, zawierająca przyśpiewki dotyczące całej rodziny sędziego. Nie wiem, co są rodziny sędziów inne, ale często takie przyśpiewki są. I to jest coś, co jest no, być może nie najmądrzejsze, ale jednak stanowi krytykę z innej kategorii niż zarzucanie, że sędzia intencjonalnie krzywdzi klub. Bo jeśli intencjonalnie krzywdzi klub, to zarzucamy, że liga jest ustawiona, że jesteśmy korupcyjnym Eldorado w samym jego środku, że jest spółdzielnia zanudzona w lidze i że właściwie nie powinniśmy włączać telewizorów w weekend, bo i tak wiadomo, że Wisła przegra. Bo Ja rozumiem twoją narrację i się pod tym Co? Za wszystko. jak I najbardziej. takie dobre. Natomiast, żebyśmy teraz nie odwracali kota ogonem, i tak jak pamiętasz tą sytuację z derbami Krakowa, tak? Gdzie